mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino yokudza kudziwa Baibulo Langa. Pa programu yathu lero muliso ndine mbale wanu Angelo kondwe. Tikumbira programu imene amatipatsia ndali Longwe School Biblical Studies ku mitundu ku Lilongwe. Amene cholinga chawo chakuti anthu athe kulidziwa bwino Baibulo lawo. Pamene tupitirizabe kuphunzirazo kudza angelo, tsopano lero talowa mphunziro lathu la namba 5 lachiwiri ku phunziro lathu lomaliza. Maphunziro amene okudza angelo tikhala nawo maphunziro 6 ndipo lero na namba 5 limene lili lachiwiri kwa lomaliza. Tikhala tupitirizabe kuphunzira zokudza angelo, makamaka tikamba zokudza angelo ndi Yesu. Phunziro limeneli ligona pa angelo ndi Yesu. Kuti kodi angelo pa moyo wake wa Yesu anatengapo gawo motani. Tiyamba kuona mu mwana wake, komanso tiyamba kuona pamene kubadwa kwa Yesu mu mwana wake, komanso kuona pa Yesu akubwerera kupita mwamba, komanso tiona pa Yesu akamadzabwereranso pa dziko lapansi pano kuti angelo adzatengapo gawo lotani. Kapena Baibulo limatiuza kuti angelo ali ndi gawo lanji pa zonsezi. Tikaona buku la Luka chapter chake cha 1 verse yake ya 11 pana verse yake ya 17 timapezapo pamenepo ngelo wafika kwa Yohane. Ambiri Yohane timamudziwa bwino, amene tikamaona analokoza njira ya Yesu kubwera kwa Yesu. Yohane amalalikiranso kuwauza anthu kuti atembenuke mtima ndipo anthu amabatizika, koma zonsezi amachita kukoza njira ya Yesu. Ndiye timaona kuti pamene Yohane amabadwa ngelo anatengapo gawo. Tikaona buku la Luka chapter yake cha 1 verse yake 11 mpaka 17, koma tingowerenga verse 11 mpaka verse yake 13, timapeza akunena kuti pa verse 11, ndipo anamuonekera iye ngelo wa Ambuye nayimirira ku dzanja lamanja la guwa lansembe la zonunkhira. Ndipo Zekariya anadabwa pamene anamuona, ndipo mantha anamgwira. Koma ngelo anati kwa iye, usaope Zekariya, chifukwa kuti lamveka pemphero lako, ndipo mkazi wako Elizabeti adzakubalira mwana wamwamuna, ndipo adzamutcha dzina lake Yohane. Tsiku lina Zekariya akupanga za dongosolo lake lopereka nsembe pamaso pa Mulungu, akuti ngelo anafika ali paguwa paja. Zinampatsa mantha zimene inunso mwina zikhoza kukupatsani mantha, inenso zikhoza kundipatsa mantha. Koma ngelo anamuwuza kuti usaope, chifukwa ndabweretsa uthengawo. Mkazi wako Elizabeti adzakhala ndi mwana wamwamuna, ndipo dzina lake mudzamutcha Yohane. Ndiye kuona kuti pamene Yesu asanabwere, Yohane akudzakonza njira. Kubadwa kwa Yohane kunalengezedwanso ndi angelo. Komanso tikaona buku lomwe la Luka chapter chake cha 1 verse yake 26 mpaka verse yake 38, timapezapo tsopano ngelo akufikanso kwa Mariya kudzalengezanso zomwezo. Koma zosiyana kuti akulengeza za Yesu, ukalengeza za Yohane, koma kudzalengeza uthenga kwa anthu amenewa umene lofanana koma kwa Mariya. Tione pa verse yake 26 ndi 27 pamene akunena kuti, ndipo mwezi wachisanu ndi chimodzi ngelo Gabriele anatumidwa ndi Mulungu kunka ku mudzi wa ku Galileya dzina lake Nazareti, kwa namwali wopalidwa ubwenzi ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la Davide, ndipo dzina lake la mwaliyo ndilo Mariya. Ndipo pakulowa ngelo anati kwa iye, tikuoneni wochitidwa chisomo, Ambuye ali ndi iwe. Ndiye tikupeza kuti apa tsopano ngelo akubwerano kwa Mariya, akudzalengezanso uthenga. Akufotokoza kuti Mariya anali namwali, ndipo uthenga umene ukupita kwa Mariya, koma watuma ndi Mulungu kudzera mwa ngelo.
Izi ngakhale zinali choncho tikaona buku la Mateyu chapter yake cha 1 pamene amafotokozanso za nkhani yomweyi. Mateyuso anayifotokozanso bwino. Anafotokoza motere pa Mateyu chapter 1 verse 18 mpaka verse 21. Akunena kuti ndipo kubadwa kwake kwa Yesu Khristu kunali motere: amayi wake Mariya anavalidwa bwenzi ndi Yosefe, koma asanakumane iwowa anapezeka iye ali ndi pakati pa Mzimu Woyera. Koma Yosefe mwamuna wake anali wolungama ndiponso sanafune kunyazitsa iye, nayesa mtima kumleka iye mseri. Koma pakusinkhasinkha iye zinthu izi, onani mngelo wa Ambuye anaonekera kwa iye mkulota, nanena, Yosefe mwana wa Davide, usaope kudzitengera wekha Mariya mkazi wako, pakuti ichi cholandiridwa mwa iye chili mwa Mzimu Woyera. Yosefe alipo bwenzi ndi mkazi wake Mariya, asanagonane anthuwa, panapezeka kuti Mariya ndi woyembekezera. Nde Yosefe analola, ine sizingati neni musiye, koma amafuna musiya mwanseri, ife amalingalira kuti zichititsa manyazi. Komanso lamulo la zathu amene Ayuda amene ogendedwa chifukwa amakhanga apanga chigololo opanda mamuna. Ndali kulingalira izi Yosefe kuti ndimusiye mwanseri kuti mwina nditeteze ku zinthu izi, koma mngelo anabwera kumuwuza kuti usatero, zili mwa uyu ndi za Mzimu Woyera. Tudziwa mmene zinathera. Mariya ndi Yosefe anapezeka ali ndi mwana, ndipo mwanayo anatchulidwa dzina lake Yesu. Ndeti tikuona kunena kuti angelo anatenga gawo pa kubadwa kapena pa umwana wa Yesu Khristu. Alengeza, akumuuza Yohane, komanso akumuuza Zakariya za Yohane, komanso Yosefe ndi Mariya za Yesu Khristu. Ndeti maona kunena kuti zinayamba choncho, komanso timaona Baibulo imatipatsanso chithunzithunzi pa nkhani ya umwana wakenso. Iko kunali zokhudza kubadwa kwake, komanso pa nkhani ya umwana wake. Tikaona pa buku la Mateyu chapter 2 verse yake ya 13 akunena kuti pamene tiona za umwana wa Yesu, ndipo pamene iwo anachoka, onani mngelo wa Mulungu, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe mkulota, nati, tauka nutengeka mwanako ndi amake munuthawire ku Igupti, mukakhale kumeneko kufikira ndidzakuwuzani iwe, pakuti Herode adzafuna kamwana kukawononga iko. Tikumbukire kuti Herode itamva kunena kwabadwa mfumu ya Ayuda, mfumu ya mafumu, koma sakudziwa kuti ndi ndani. Ndeti apezanso kuti anzelo akumwamba aja anawuza kuti mukayipeza mudzandiuze, sanakapita kukanena. Nde Herode anabwera ndi maganizo onena kuti tingopha ana onse amuna. Nkutheka kuti mwa amene tiphewo, imene yonedwa kuti mfumuyo iphedwanso. Nde Herode inafotokoza izo zisanayambe kuchitika, mngelo anabwera kwa Yosefe kumuwuza kuti thawani ngoni kuno, tenga mkazi wako, tenga mwana, pitani ku Igupti. Chipanda ngelo izi Yosefe sanakatitha kutero, sanakadziwa Yesu mwina anakaphedwa. Koma zinatengera ngelo kugwirapo ntchito pa umwana wa Yesu Khristu. Ndipo anamuwuza kuti mukakhale umeocha mpaka kufikira ndidzakuwuzeni. Pa verse yake 19 chapter 2 buku la Mateyu lomwera akunena kuti, koma pakumwalira Herode, onani mngelo wa Ambuye anaonekeranso mkulota kwa Yosefe mu Igupti. Ikamapitsika mu verse iyo tipeza kuti anamuwuzanso kuti bwererani tsopano, kuli bwino kumalo kuja. Mngelo anamuwuza kuti muthawe mpite ku Igupti, ikafika nthawi yoyenera ndidzakuwuzani. Tikuonanso kuti anamuwuzanso kuti nthawi ija ndino, tiyeni tibwerere. Ndero kuti mngelo akugwirapo ntchito yayikulu kuteteza Yesu Khristu mu mwana wake. Kuchoka pamenepa sitimva zambiri zokhudza Yesu ndi angelo, kuti Yesu akukula, kuti pamachitika zotani Yesu ndi angelo. Nkudzafikira buku la Mateyu chapter 4 pamene timapeza tsopano kuti Satana akumuyesa Yesu Khristu. Ndeti wakula, koma apapa sitinamvepo zambiri kuti kodi chinachitika ndi chani. Buku la Mateyu chapter 4 verse 1 mpaka 11 timapeza pa Satana akumuyesa Yesu ndi mayesero osiyanasiyana. Yesu atasala masiku 40, chinayi chinthu chapafupi Satana amuyesa Yesu ndi chakudya, koma sizinatheke. Chabwino dzakupatsa dziko ili, koma sizinathekenso kutero. Yesu sanayesedwe ndi Satana, kapena Yesu atayesedwa ndi Satana, Yesu sanachite zimene Satana akufuna. Anamuwuzanso kuti olota dzigwetsa,
paja Mulungu adzatumiza angelo dzakuwankha, sungawerenge utere. Yesu anakana zonsezo. Pa Mateyu chapter 4 verse 11 ananena kuti pomwepo mdierekezi anamsiya iye, ndipo onani angelo anadza namtumikira iye. Pamene Satana anangoti wachoka walephera, nthawi ya angelo akubwera kumtumikira Yesu Khristu. Ndeti tikuona atamuuza Yosefe kuchoka limene mubwerere ku Egypt, mubwerere amene ku dziko lanu ku Israeli. Atabwerera Yesu sidamveza mbiri, wakula akuyesedwa ndi Satana. Atangotero kena kutonanso ngelo akubwera kudzamutumikira Yesu Khristu. Ndeti kuona kuti angelo anagwiradi ntchito yayikulu pa moyo wa Yesu Khristu. Tikamapitirira kuona buku lathu lopatulika, buku la Luka chapter chake cha 22 pa verse yake 43 ni verse yake 44 akunena kuti pa verse 43, ndipo anamuonekera iye ngelo wakumwamba nalimbikitsa iye, ndipo pokhala iye mchipinjo mtima anapemphera kolimba koposa ndithu kuta lake linakhala ngati madothi akulu amwazi ali mkugwa pansi. Apa tupeza Yesu tsopano yayandikira nthawi akapachikidwe pa mtanda, ngelo akubwera kudzamulimbitsa mtima Yesu Khristu. Ndeti pa moyo wake wa Yesu Khristu angelo anali pafupi ndithu. Tikumbukire m'phunziro lathu la mbuyo kuti Mulungu analenga angelo ncholinga choteteza ana ake. Yesu ali pa dziko lapansi pano akutengedwa ngati mwana wa Mulungu amene ali otetezedwa, ndipo Mulungu akutumizadi angelo kudzamuteteza. Yesu watsala pang'ono kupachikidwa, koma ngelo akubwera kumulimbitsa mtima. Timaona buku la Mateyu chapter 28 verse 1 mpaka verse 8. Yesu atadzuka m'manda, ngelo ndi amene amalengeza zakuuka kwakenso. Yesu abadwa, ngelo ali pamenepo. Yesu Herode afuna kumupha, ngelo ali pamenepo. Akubwerera kuchoka ku Egypt, ngelo ali pamenepo. Akuyesedwa ndi Satana, ngelo ali pamenepo. Yesu waphedwa wayikidwa m'manda, tsiku lachitatu wadzuka, ngelo ali pamenepo akulengeza za kudzuka kwake. Timaona tikaona buku la Yohane chapter chake cha 20 pa verse yake ya 11 mpaka verse yake ya 14, koma tikuwerenga verse 11 ndi verse 12. Pa verse 11 akunena kuti koma Mariya anali kuyima kumanda kuja ali kulira, ndipo mmene ali kulira anawerama chisuzumirire kumanda, ndipo anaona angelo awiri atavala zoyera ali kukhala mmodzi kumutu ndi wina kumiyendo kumene mtembo wa Yesu udagona. Yesu ali m'manda, akuti pananso angelo awiri, wina ali kumutu, wina ali kumapazi. Mariya pamene amasuzumira pamene wagona mwana wake anaona zimenezo. Ndeti nthawi yonse Yesu sanasiyidwe yekha, koma angelo amene Mulungu anawalenga ndi cholinga chimenecho ali pamenepo. Ndeti kuona kuti Yesu ali pa dziko lapansi pano kuchokera pamene zakubadwa kwake kukulengezedwa ukafika mpaka nali m'manda, angelo ali pamenepo. Tionenso pa buku la Machitidwe chapter chake cha 1, Yesu ali kubwerera tsopano kumwamba. Machitidwe chapter 1 verse 9 mpaka verse 11 akunena kuti ndipo mmene ananena izi ali chimenyere iwo ananyamulidwa, ndipo nthambo unalandira iye kunchotsa pamaso kwawo. Yesu abwera kupita kumwamba, ophunzira ake akumuyang'ana, akuti atanyamulidwa kupita nthambo utamulandira. Pa verse 10, pakukhala iwo chipenyere kumwamba pomuka iye, taonani amuna awiri ovala zoyera anayimirira pambali pawo. Akuti pamene amuna Yesu apita kumwamba, sizinangothera pomwepo, amuna awiri ovala zoyera anayimirira pambali pawo. Angelo awiri. Yesu kubadwa kwake angelo anatenga mbali, kukula kwake, kuyikidwa m'manda, pamene sakubwerera kupita kumwamba, angelo anali pomposo.
sanasiyidwe yekha. Pa verse yake ya 11 akunena kuti amenenso anati, amuna aku Galileya, muyimiranji ndi kuyang'ana kumwamba? Yesu amene walandiridwa kunka kumwamba kuchokera kwa inu adzadza momwemo monga munamuona ali nkupita kumwamba. Ndi angelo achanena kuti musadandaule, mmene mumaonera Yesu apita kumwambamo ndi mmenenso mudzamuonere akubwerera. Ndakuwauza kunena kuti mwamuona Yesu akupita yeye adzabweranso choncho. Akunena zimenezi ndani? Ndi angelo. Ndikuti akuwauza anthu aja kuti Yesu wapita, musaone ngati sadzabweranso, adzabwera, koma kubwera kwake mmene mwamuoneramu akukwera mudzamuonanso choncho. Ndikuti tikuona kuti Yesu pamoyo wake wonse angelo anachitapodi kanthu kakakulu, kuchokera kubwera kwake komanso kufikira kuchoka kwa pa dziko lino. Ndikuti taona ndithu kuti Yesu ali pa dziko lapansi pano, angelo anatengapo gawo lalikulu. Koma mwina ena nkumafunsafunso kumati nanga akamadzabweranso angelo adzatenganso gawo? Ndi funso labwino limeneli. Kodi Yesu akamadzabweranso adzatenga gawo? Tikati tione pa buku la Machitidwe chapter 1 verse 9 mpaka 11, angelo ajatsimikiza kuti mmene mwamuoneramo akukwera mudzamuonanso akutsika. Mmene amakwera angelo analalipo. Ndakuti mudzaonanso chimodzimodzi akamadzatsika, afuna kutozolera angelo adzakhalaponso. Komanso maso anu adzamuona. Ndati verse imeneyi ikuchotsa maganizo anthu ena amene amakhala nawo. Ena amanena kuti sitidzamuona tonse, koma Baibulo kuti tonse tidzamuona. Buku la Chivumbulutso chapter 1 verse 7 diso lina lilonse tidzamuona, kuphatikiza onse amene sanamuchitira zoyipa, anamubaya iye, adzamuona. Yesu akamadzabweranso sizakhala zobisa, aliyense adzatha kumuona. Koma nkhani kuti angelo adzakhalapo, koma adzatani? Adzagwira ntchito yomotani? Ngakhale angelo awo akutsimikiza kuti kubweranso kwa Yesu nkoti mudzakuona, monganso mmene mwamuoneramu akukweramu. Koma pali chinthu china chimene ngakhale angelo atsimikiza ndithu mudzamuona akubwera chonchi, koma tizindikire kuti angelo sadziwa za tsikulo. Koma chimene akungodziwa kuti tsikulo likadzakwana, mmene mwamuoneramu ndi mmene adzatsikire. Koma adzabwera liti? Baibulo imatoza angelo sataniso sadziwa. Pa Marko chapter 13 verse ya 32 timaziona anafotokoza kuti koma za tsiku kapena nthawi yake sadziwa munthu, angakhale angelo akumwamba, angakhale mwana, koma Atate ndiye. Angelo amadziwa ndithu kuti Yesu adzabwera. Angelo amadziwa ndithu kuti Yesu mmene adzabwerere ndi mmene mwamuonera akubwereramo, akubwera ndi angelo. Koma chimene sadziwa ndi tsiku, ndi nthawi. Koma zimene zidzachitike pobwera akudziwa. Ndi akutiuza kuti izi muzidziwe. Tikamapitirira kuona pa buku la Atesalonika, pa 1 Atesalonika Paulo anafotokozapo pa 1 Atesalonika chapter chake cha 4 verse yake ya 13 mpaka verse yake ya 18. Pa verse 13 akunena kuti koma sitifuna abale kuti mukhale osadziwa za iwo akugona, kuti mungalire monganso otsalawo amene alibe chiyembekezo. Pakuti ngati tikhulupirira kuti Yesu adamwalira nauka, kotero Mulungu adzatenga pamodzi ndi iye iwo akugona mwa Yesu. Pakuti ichi tinena kwa inu mawu a Ambuye, kuti ife okhala ndi moyo otsalira kufikira kufikanso kwa Ambuye sitidzatsogolera ogonawo. 16. Pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi fuwu, ndi mawu a angelo wamkulu, ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Khristu adzayamba kuuka. Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe
tidzakwatulidwa nawo pamodzi mitambo kukakumana ndi Ambuye mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Chomwecho tonthozanani ndi mawu awa. Paulo akuwauza akhristu a ku Tesalonika amene anataya mtima kuti mwina Yesu sadzabweranso, zinanso kunena kuti musatero, adzabwera. Ndipo mulimbitsane mtima ndi mawu awo. Koma kubwera kwa Yesu akutiuza kuti adzabweranso ndi angelo. Ndiye tikupeza kunena kuti Yesu kubwera kwake angelo adzapezekapo ndithu. Chifukwa chake ndi chani? Angelo ananena, komanso apa Paulo akunena kuti zidzakhala moteromo. Sipokha ayi. Tikaona pa buku la Mateyu chapter chake cha 35 verse yake ya 31 akutiuzanso chimodzimodzi. Pa Mateyu 25 pa verse yake ya 31 akunena kuti pa 25 verse ya 31 akunena kuti koma pamene Mwana wa Munthu adzadza mu ulemerero wake ndi angelo onse pamodzi naye. Akupitiriza, Mwana wa Mulungu pamene adzadza mu ulemerero wake ndi angelo wake pamodzi naye. Akuti Yesu kubwera kwake adzabwera ndi angelo onse pamodzi naye. Kubwera kwa Yesu sikudzakhala kwa Yesu yekha. Akuti angelo ake onse adzamulondola. Dziko likamadzatha Yesu adzakhalapo, angelo ake onse adzakhalapo. Sadzabwera yekhayi. Koma chachikulu tikaona pa Tesalonika kuti sadzaponda phazi pa dziko lapansi pano. Tidzakumana naye mlengalenga. Tidzatengedwa pita mlengalenga. Yesu sadzaponda phazi pa dziko lino lapansi. Ndipo tikamaona timaphunziranso maphunziro athu ambuye kuti angelo alipo ambiri. Ndiye kubwera kwa Yesu kudzakhala ndi angelo ake onse ambiri. Tikamapitirira kuona zimene adzachita angelo pakubwera pa Yesu, tikaona buku la Luka chapter 12 verse yake ya 8 ndi verse yake ya 9 amanena kuti, ndipo ndinena kwa inu, amene aliyense akavomera ine pamaso pa anthu, inde Mwana wa Munthu adzamvomera iye pamaso pa angelo a Mulungu. Koma iye wondikana ine pamaso pa anthu, iye adzakanidwa pamaso pa angelo a Mulungu. Ndiye Yesu akupitiriza kunena kuti ngati munthu adzandikane ine pamaso pa anthu, nkadzabweranso nane pamaso pa Mulungu, ndidzakukanani pamaso pa angelo. Chifukwa chake chananena kuti adzakananso pamaso pa angelo, chifukwa Yesu akadzabweranso angelo akadzakhalapo. Poweruza Yesu angelo akadzakhalapo. Ndiye Yesu akunena kuti simundikana ine pamaso pa anthu muli ndi moyo, inenso ndidzakukanani pamaso pa angelo. Yesu akutsimikiza kunena kuti kubwera kwa Yesu sadzakhala yekha. Angelo ake adzakhalapo, poweruza angelo ake adzakhalapo. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti Yesu ndi angelo ubale wawo uli pafupi kwambiri, ndi amodzi. Taona kubadwa, kukula, kulowa m'manda, kuuka, kubwerera kumwamba. Taonanso Yesu akamadzabwerera adzakhala ali ndi angelo ake kuchita chifuniro chake moyenera. Adzakhala ndi angelo ake onse. Ndiye tikuona kuti angelo anagwiranso ntchito yayikulu pa moyo wa Yesu Khristu. Tikamaona buku lathu la Chivumbulutso chapter 7 verse 9 mpaka 12 komanso verse 15 mpaka 17 ya chapter 7 yomwe tipeza kunena kuti pamapeto pa zonse kumwamba tidzakakhala ndi Yesu, ndi Mulungu, Mzimu Woyera, komanso angelo akakhala kumeneko. Tikuona kuti angelo anagwira komanso akugwira ntchito yayikulu ya Mulungu. Ndiye phunziro lathu limene la namba 5 timafuna tuone ubale wa Yesu ndi angelo. Tauona ali pa dziko mpaka na kubwerera kwa Mulungu, komanso
tauona kuti ubale udzakhalapo Yesu akamadzabweranso. Pamene tilowe phunziro lathu lomaliza pa programu yathu yotsatira, ndikupemphani tidzathe kukhaliranso limodzi. Pa programu ya lero mnali ndine Malwano Vinjero Gondwe, tikumbira programu ya Ratsiya ndale ku School Biblical Studies ku Mitundu ku Lilongwe. Mwina tili ndi funso zokhudza programu imeneyi, komanso pa Jalengo School Biblical Studies atsegula mwayi waiwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa ulere kwa zaka ziwiri kuyambira mu chaka cha 2025. Akhale wampingo wa Khristu, wamuna, komanso akuzotipeza pa nambala imeneyi 0822766018. Skulu imeneyi paja ndi yaulere. Maphunziro amene akupezeka pa page yathu ya pa YouTube, mukuzongoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies, muzapeza maphunziro amene wa angelo komanso maphunziro ambiri amene ali pamenepo. Zomveranso zilipo, mukuzotipeza pogwiritsa ntchito nambala imeneyi, tidzatha kukutumizirani pa WhatsApp. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona